สวัสดีค่ะ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn peuˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw a ciˉ naꞈ lehˬ laˬ ve le, a ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ ve hpawˇ a ciˉ k'awꞈ gu a nyi a dawˇ leh le, yehˇ hpehꞈ maˇ yehˇ hpehꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Aˉ meh haˉ k'o YouTube hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ la leh le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ k'awꞈ a ciˉ naꞈ lehˬ laˬ ve naˉ le hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ leh le hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ na chehˇ ve kaꞈ le hk'aˬ hk'e ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. A meh aˉ htaˇ k'o paˍ haˉ a ciˉ cawˬ laˇ leh le a. Yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ naꞈ saiˉ laˬ ve naˉ le, aˉ meh aˉ htaˇ paˍ haˉ cawˬ leh le. Laˬ leh yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ a ciˉ lawˇ a nyi heꞈ ve le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ gaˬ la heꞈ naˉ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ YouTube hpawˇ le teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ. Aˉ meh haˉ paˍ haˉ hk'e cawˬ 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 laˇ ve le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ vaꞈ guˬ te puiˉ jaˇ law k'oˆ ma le. Chaw yaˇ teˇ vaꞈ guˬ te puiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ vaꞈ guˬ te puiˉ law le. Oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ paˍ haˉ maˇ cawˬ law le. Kaˇ daꞈ jaˇ laˇ le, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma oˬ, ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ a loˬ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Shu g'aw lawˉ kaꞈ gaˬ la law le, ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ le. Minnesota hpawˇ chehˇ a ve le, vaiˇ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ leuˇ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, nyiˇ g'aˇ nyiˇ comment, shehˆ g'aˇ shehˆ like le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ naꞈ lehˬ laˬ ve le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ naˍ ve chi ve aꞈ, ca lawˇ nyi la ve naˉ le. Hk'e k'o hpehꞈ awˬ lawn le, yaꞈ puiˉ haˉ le, haˉ meh haˉ htaꞈ vaꞈ guˬ te laˇ law k'oˆ ma le, ช่อง YouTube hpawˇ internet a ciˉ maˇ hehnˇ ve le naˍ, k'ai naˍ maˇ suhˍ le yaˇ kaꞈ internet teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ hpaw k'oˆ piˇ ve le, haˉ meh haˉ htaˇ le. Internet chi kaꞈ le, nyi haˉ te tawˆ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le hpehꞈ puiˉ law mehˍ le. Facebook hpawˇ gaˬ la ve 147 g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Chehˇ sha laˇ maˇ te chehˇ ve le. Facebook awˬ hk'aw yuˬ veu leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Lawˇ daꞈ haˍ le teˇ hkui le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ le, meuꞈ keu awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ le. 174 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ laˇ, maˇ kaˇ daꞈ laˇ le, hto laˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hk'awꞈ caˇ yaˇ kaꞈ gaˬ e la paˇ neˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le 300, yaꞈ nyi le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 360, 300, Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 65 nyi laˇ 64 nyi law le, teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi cawˬ ve le, yaꞈ nyi awˬ 364 nyi gaˬ-oˬ law mehˍ le. A loˉ, nawˬ nehˆ chi kaꞈ maˇ daꞈ-o law. Uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ daꞈ-o law mehˍ le. Dawˇ tuˬ te tuˬ ve maˇ jaˇ laˇ k'o le, chaw yaˇ hk'e k'ai puiˉ ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ uˉ nawˬ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ ve gawˬ ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve heˉ-oˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ le. Hpu ca maˇ g'a naˉ le, jiˬ cha jiˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ le hk'e k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ mehˍ le, chaw yaˇ chi hpu shi cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ le, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ ve yawˇ le pa haˉ cawˬ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Yaꞈ nyi 364 nyi g'a chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Shawˉ pawˍ law k'o hk'awꞈ peu-e yoˬ le, hk'awꞈ peu-e yoˬ le. Shawˉ pawˍ k'o lehˬ, hk'awꞈ peu-e k'o lehˬ le, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e yoˬ mehˍ le. Vaiˇ jaˇ le, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ le vaiˇ jaˇ mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le, a shaꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ-e la yoˬ law mehˍ le. Ngaˬ k'o, ngaˬ paw nyi k'o le, ha pa suhˉ awˬ nyi January ha pa htaˇ yoˬ le, oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o lehˬ ngaˬ kaꞈ teˇ htehꞈ k'awꞈ taˆ yoˬ ve naˉ le, a shaꞈ le, aˉ yaˇ le, a shaꞈ aˉ yaˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ yoˬ ve mehˍ le. Law daꞈ chehˇ ve le, chi teˇ hkui shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ gaˬ la heꞈ ve htaꞈ pa taw le, law daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ, aˉ meh aˉ htaˇ hk'e le awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ le, ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ loꞈ la ve le. Aˉ meh aˉ htaˇ hk'e le te maˇ g'a laˇ k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ leh le, teˇ hkui kaꞈ loꞈ la leh le mui shaw-a ve naˉ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ gaˬ la-oˬ law le teˇ pawˆ lehˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ te k'ai heꞈ mehˍ le, law-a ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon-a. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon-a law-a ve le, teꞈ chiˉ maˇ g'a te k'ai heꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ ngaˬ awˬ Laˇ huˍ naˆ maˇ ehˉ te-a ve le, yawˇ aˬ ma Laˇ huˍ te laˬ naˍ le law nyi-a le. Ngaˬ awˬ Laˇ huˍ naˆ maˇ ehˉ te-a ve le, yawˇ aˬ ma Laˇ huˍ te laˬ naˍ le law nyi-a teˇ yoˬ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ. A lo, yaꞈ nyi chaw mawˬ htawꞈ kaˇ tiˉ jaˇ ceˇ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ tawˆ la ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, kaˇ hpeh ve le hk'e k'o, kaˇ hpeh-a k'o le, k'awꞈ la ve naˉ, teˇ hpaˍ k'o guˇ tuˇ-e ve le. Heˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon laˬ law, Laˇ huˍ naˆ paˍ lonˉ te laˬ law neˬ le. สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Laˇ huˍ naˆ paˍ lonˉ te laˬ law le. Awˬ peˍ kaꞈ hawˉ jaˇ neˬ nawˬ meh. Iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve teˇ hkui, iˉ kaˆ hehˉ leh g'uiˇ laˬ ve le. Yaꞈ nyi coˇ awˬ hko ca nyi leh, hko tiˉ te chehˇ ve chi nyiˇ tcuhˉ. Hko aˬ maˇ te jaw leh le, hko ehˉ teˇ maˬ te-a. Ngaˬ laˬ sheh kaꞈ g'uˇ poˬ law k'o cheˬ nyi. Yaꞈ puiˉ le cawˬ teˇ hk'e ca hpawˇ leh, te poˬ le nawˬ a nyi a nyi le. A lo, shaˉ k'o, haw naˬ jaˇ naˬ kaꞈ maˇ suhˍ le, heh teˇ hk'e ca hpawˇ leh hk'e hpehꞈ laˇ k'oˆ laꞈ sheh kaꞈ, maˇ te caˇ maw jaˇ-oˬ leh le. Maˇ hpehꞈ-oˬ law, maˇ hpehꞈ-oˬ law. Laꞈ sheh kaꞈ g'uˇ poˬ law le. Maˇ te puiˉ-a ve laˇ hk'e le. Maˇ te caˇ jaw le. Maˇ te caˇ jaw ve ngaˬ le. Yaˇ yehˉ htaˇ ceh te jaw leh maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Hk'e k'ai law le nawˬ kaꞈ. Heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve chaw ธรรมดา maˇ heˆ. Hk'e k'ai law le maˇ ธรรมดา leh. Ngaˬ kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ shehˆ. Oˇ, yawˇ kaꞈ laꞈ sheh g'uˇ poˬ law mehˍ le. Uˉ ve maˇ ngaˬ ve piˍ baˬ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ. Ngaˬ ve uˉ-a ve shawˉ naꞈ k'aw naˍ jaˇ heˆ le. G'aˇ jehˇ-a ve cawˇ-e law le chi, teˇ nyi suhˉ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi g'aˇ jehˇ-a ve hk'e te leh, nawˬ meh awˬ kiˇ shawˍ jaˇ. Awˬ kiˇ shawˍ aˉ poꞈ. Aˉ poꞈ shaw teˇ maˬ vuiˬ a ciˉ maˇ cawˇ law le. Oˉ k'oˍ a taˇ k'awꞈ shawˍ. Oˇ ve te oˇ, paˇ tcuhˉ fuiˍ piˇ-a heˆ. Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ ve maˇ g'a fuiˍ piˇ sheˍ law le. Hk'e k'o loꞈ la k'o teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ laˇ. Saˍ caˬ hkaˇ bon chi awˬ kiˇ teˇ shawˍ ve k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi le teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le. Nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ fuiˍ piˇ a sheˍ le. A Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a mawˬ ve hk'e le yawˇ kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Piˇ ve teˇ ceuˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Piˇ ve teˇ ceuˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve meh, Liꞈ hpu hk'aw ve meh le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ le hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ te veu laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ peuˬ kaꞈ haꞈ yuˬ hehˉ k'oˆ ma le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, laiˉ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e ve le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e leh shawˉ k'o hk'e, mawˇ ji hk'awꞈ ve a maˇ k'oˆ le, vaꞈ dawˇ awˬ hpfuhˆ te ve le. Te ve, oˇ hk'e g'a te cawˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a, nawˬ kaꞈ awˬ hpfuhˆ te tuˬ cawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˆ awˬ suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ te a ngaˬ hui. Hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ te ve meuˇ hk'aw chaw chi le. Hk'e kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ hpfuhˆ kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ laˇ awˬ yanˇ k'oˆ leh ทำอะไรอยู่ ceˇ le, maˍ htaˇ k'oˆ leh ทำอะไรอยู่ ceˇ. Awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ law chehˇ ve le, hpaw hpaw kaꞈ nyi ma suhˍ lonˉ awˬ ha feu laˇ law le. Aˬ viˉ paˍ caꞈ oˇ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ. Nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ le. Mvuhˇ kaˆ ve oˇ ve a ngeu k'aˍ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ feu laˇ law. Mehˆ kehˬ lonˉ kaꞈ le. Yaꞈ haˉ-oˬ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ awˬ kaˇ daꞈ mehˍ. Mehˆ hk'e le maˇ k'ai law le. Aˉ vaꞈ guˬ te nyi teˇ haˉ k'o daꞈ teˇ haˉ maˇ daꞈ te laˇ maˇ chi kaꞈ. Awˬ hk'aw hk'aˇ chi ngaˬ hui te maˇ puiˉ leh le. Le ngaˬ hui te tawˆ a ve maˇ heˆ leh le teˇ yanˇ k'o le. Hk'e k'o hk'e nawˇ hpaˇ do g'a chehˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ g'a kuiˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la gaˬ ve law k'o hk'e กดไลค์ kaꞈ g'a te laˇ mehˍ le. กดไลค์ laꞈ ma peuˬ lonˉ naˉ, กดไลค์ chi hk'e te sheˍ leh nyi ma suhˍ haˉ kaꞈ hk'e te a le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e, page Facebook hpawˇ law k'o nyi ma suhˍ awˬ ha leh awˬ hk'e laꞈ ma peuˬ awˬ ha leh awˬ hk'e, พิเศษ le, พิเศษ meuꞈ keu shehˍ hehˉ awˬ ha kaꞈ feu laˇ hpehꞈ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, taˍ yoˬ laˇ. Taˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ tuˉ k'awꞈ taˍ hpehꞈ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ peuˬ sheˍ law. Nawˬ ve awˬ chi mvuhˇ hpawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ a gu e law neˬ. Yoˬ le. Eˬ le hk'e k'o teˇ hkui naꞈ uˉ te k'ai heˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hkui e le. Le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ naˉ chi hk'awꞈ. Teˇ haˉ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh hk'e ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui kaꞈ. Yaꞈ nyi awˬ 364 nyi le. 364 nyi. Shawˉ k'o, 365 nyi. Teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ nyiˇ nyi cawˬ le. 365 nyi cawˬ ve. Teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ nyiˇ ha pa le. Teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa. Oˬ, teˇ ha pa ve hk'aˬ nyiˇ nyi k'awꞈ cawˬ le. Teˇ ha pa ve 30 nyi shawˍ ve mehˍ le. A loˬ, yaˇ ehˉ liꞈ na hk'e yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui kaꞈ chi hk'awꞈ a laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ leh naˍ maˇ shiˍ le ngaˬ nyi รายการ yuˬ ve laˇ leh. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi hk'awꞈ meh, aˬ ma hk'awꞈ naˉ. Chi hk'awꞈ meh aˬ ma hk'awꞈ naˍ kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ le. Nyi hk'awꞈ yoˬ le neˉ hk'awꞈ paˇ. A ma le. Laˬ a lo te maˍ piˇ kaꞈ maˇ suhˍ la. Te laˇ ngaˬ maˇ suhˍ le, haˍ te laˇ leh ngaˬ k'o a ma te naˍ dawˇ mawˬ k'oˆ te. Laˇ hk'awꞈ le neˉ hk'awꞈ paˇ le, laˇ hk'awꞈ yoˬ le hk'e k'o, vaiˇ jaˇ mehˍ le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ, teˇ hkui tiˉ dawˇ ve kaꞈ le teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh veu laˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ nyi kaꞈ รายการ chi te ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ law le, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ le. Ngaˬ hui geh awˬ teˇ haˉ le le loꞈ la leh awˬ teˇ haˉ ve chi awˬ ngaˬ nyi nyi ve awˬ hiˉ g'aˇ loꞈ la chehˇ law le. Hk'e k'o, nyi peuˬ aˉ kaꞈ k'awꞈ nyi ve laˇ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ meunˍ pawˆ hk'e nyi a law le. Hkawꞈ hiˉ suhˍ hiˉ teˇ meunˍ le oˇ hk'e gaˬ chehˇ law. Hk'e k'o le, ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ law mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, peuˬ laˇ ve chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ-oˬ le naˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˍ ve gawˬ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma yehˬ k'a kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ a lo laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le, naˍ ve gawˬ ve kaꞈ le, gawˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ, pa haˉ kaꞈ g'a hpfuhˇ le, dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve le. Te leh ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ g'a te jaˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a ve le. Coˬ g'a tcuhˉ piˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ g'a ga daꞈ ve kaꞈ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le, g'a ga daꞈ ve le. Ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui kaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ ve yoˬ le. Mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e a ciˉ pa haˉ cawˬ ve a pa taw, k'ai k'ai laˬ laˬ ve a pa haˉ cawˬ ve law le. Chi teˇ hkui le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw meuˇ hk'aw chehˇ a leh, hk'aw hk'oˆ k'ai k'o, shu kaꞈ ngaˬ hui a g'a k'awꞈ faˍ ve law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o le, nyi haˉ kaꞈ shu aꞈ g'a faˍ piˇ ve naˉ shu nyi haˉ faˍ laˇ ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ leh teˇ ceuˬ lehˬ le g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh le yaꞈ nyi shehˆ ha hkawꞈ chi awˇ nyi g'a miˇ laˇ-oˬ le. Nawˬ k'oˆ ve kaꞈ, ha lehˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ le. Hk'e k'o hk'e nyi ma sha tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ g'a te naˉ, nyi ma luˬ tuˬ kaꞈ g'a hpuˇ leh le. Hk'e k'o hk'e, chi hk'awꞈ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le ngaˬ hui kaꞈ. Hk'e k'o hk'e, g'a naˍ, a naˍ gawˬ htaꞈ g'a hpuˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e ga laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le. Hk'e k'o, caꞈ hk'a teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ iˉ shiˍ maˍ shiˍ le, hk'e k'o le, hk'e ve teˇ g'uiˬ ga laˇ ve chaw awˬ bon jaˇ naˉ. Chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ heˆ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ loꞈ e yoˬ shaˍ caꞈ hk'a bawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a miˇ la leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ teˇ pawˆ k'awꞈ te a sheh a sheh teˇ pawˆ te leuˉ leh, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ kaˬ le le chehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hpawˇ te leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le. Laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. A ma te nawˬ meh yaꞈ puiˉ tawˇ maˇ jaˇ nyi. Ngaˬ k'oˆ a te chehˇ kaꞈ nawˬ teˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve law le. Ha lehˬ jaˇ leh yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi, laꞈ sheh nyi uˉ luˉ g'a hpehꞈ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ ve chi kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e leh naˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Caˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ chi awˬ hk'e YouTube hpawˇ lo cawˬ taˍ ve Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ te nyi taˍ leh ngaˇ nyi le, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ teˇ haˉ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ luˇ piˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, ngaˬ nyi a tiˉ taˇ hpehꞈ baˬ laˇ le hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chehˇ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ nyi a ceh tiˉ taˇ k'aoˍ tcuh laˇ. Nawˬ hui ve awˬ lawn daꞈ daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o hk'e bvuhꞈ keu a laˇ. Ngaˬ nyi a k'awꞈ yuˬ ve leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ piˇ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gu veu laˇ taˍ ve lehˬ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ peuˬ taˉ k'o kaꞈ le teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ chehˇ cawˇ ve le. A naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ pfuhˇ ma awˬ piˍ awˬ suhˉ maˇ k'oˆ le, hpehꞈ chehˇ ve teˇ nyi pun teˇ nyi ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ le, laiˉ law cawˬ taˍ sheˍ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh le awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ. Jaˇ leh k'oˆ k'o maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ nehˆ nehˆ leh te a le. Ngaˬ hui yehˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law le, teˇ kaꞈ teˇ jaˆ hk'e te laˬ leh, yaˇ teˇ kaꞈ mawˇ tsuhˇ huˉ a ve leh, mvuhˇ yeˬ laˬ law k'oˆ pehˇ leh e le uˉ lo te leh, awˬ g'awˆ keu sheˍ leh, awˬ g'awˆ keu sheˍ leh teˇ hkui gaˬ leh awˬ maˇ k'awꞈ tuˬ law le. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ peu sheˍ ve le. A cehˇ ceh cawˬ ve le hk'e k'o, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. อุณหภูมิ kaꞈ le 1 taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. K'awꞈ te a leh le hk'awꞈ suhˉ nyi hpawˇ ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˇ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le, อุณหภูมิ kaꞈ 3 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o le k'awꞈ nyi a nyi shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon a. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˍ. Oˇ, Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ hk'e mvuhˇ cha leh mvuhˇ yeˬ hkui ceh tiˉ cawˬ ve pa taw le. Yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e ฝั่งอันดามัน tehꞈ k'oˆ naˉ le ภาคใต้อันดามัน k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e จังหวัดภูเก็ต กระบี่ leh ตรัง leh awˬ hk'e สตูล hpawˇ chi awˬ hk'e Mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% hk'e cawˬ ve law mehˍ le. 100 ve 40% cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ meˆ hk'e mvuh ve ceˇ mehˍ le, g'uiˬ ba naˉ nyi le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e ฝั่งอ่าวไทย tehꞈ k'oˆ naˉ le, oˇ hpawˇ chi k'awꞈ kaꞈ le k'o law k'o นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา leh นราธิวาส awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ law mehˍ le, 100 ve aꞈ 60% hk'e cawˬ taˍ ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ maˇ k'oˆ, kuˉ hteꞈ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw leh le awˬ na hpawˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ yeˬ kaꞈ le a ciˉ ciˉ cawˬ taˍ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ 100 ve awˬ hk'aw lo 10% cawˬ a law le. Hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา leh awˬ hk'e จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Mvuhˇ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ law le ceˇ maˬ kaꞈ sheh nawˬ k'oˆ hk'e le a ciˉ laˬ oˬ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ le เชียงใหม่ kaꞈ laˬ, แม่ฮ่องสอน kaꞈ laˬ, hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o ma mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 10% leh teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ chi laˬ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ yoˬ le ve teˇ hpaˍ. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi law k'o le อุณหภูมิ le nyiˇ taˍ leh shehˆ องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi leh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, taˆ la naˍ, yaꞈ la naˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a le. Le awˬ bon jaˇ nawˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw tcuh laˇ leh, yaw tcuh laˇ ve neˬ le. A ciˉ g'uiˬ a shaˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ le, ha lehˬ ve le, hk'awꞈ piˍ kaꞈ peuˬ yoˬ law le. Hk'e te leh ha lehˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e โควิด 19 htaꞈ hteˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve le, chaw naꞈ awˬ suhˉ 337 g'aˇ tehˆ g'a ve law mehˍ le. Teˇ pawˆ leh a ciˉ k'awꞈ taˆ laˇ law le. 337. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ laˇ ve chi kaꞈ, chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ ha hpaˆ teˇ ha hpaˆ maˇ cawˬ law k'oˆ ma. Chi teˇ hkui le shaˍ ca hkaˇ bon, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guˇ la ve chi teˇ hkui a laˬ hk'e 20 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ Htaiˇ miˬ guiˬ le. Yawˇ 20 g'aˇ hk'e loꞈ la tuˬ k'oˆ ve le, yawˇ oˇ ve caˇ laˇ keu a laˇ ve naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw loꞈ la leh ca guˇ la k'oˆ ve caˇ laˇ keu a ve chi hk'e 20 g'aˇ hk'e cawˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ kaꞈ 112 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve loꞈ la ve naˉ. 337 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ 112 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ 222,324 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo gu na ve chi awˬ hk'e 3115 g'aˇ cawˬ law le. 100 g'aˇ hk'e gu na ve a ciˉ ma ve naˉ le. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ 25 g'aˇ cawˬ law le. K'awꞈ maˇ taˆ la ve le. Ngaˇ g'aˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ laˇ teˇ htaˇ 21,672 g'aˇ yoˬ le. Taˆ la chehˇ ve law. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ suhˍ lo k'o kaꞈ 1,384,611 g'uꞈ gaˬ law le. Chi kaꞈ hk'a caweh maˇ la chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui 100% ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ gaˬ laˇ k'o, a naˍ โควิด chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hkehˇ la tuˬ k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve chi le 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 70 g'aˇ maˇ gaˬ ve law k'o, a naˍ โควิด chi neˉ hui geh k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ heˆ ve k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ g'a juˆ heˆ ve k'o kaꞈ le, dawˇ nyi leh haˆ juˆ cawˇ law le. Neˉ hk'awꞈ hpawˇ k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ law le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โควิด chi kaꞈ 100 ve aꞈ 70% awˬ hk'oˆ juˆ a laˇ law k'o lehˬ le, awˬ bon meuˇ g'aˇ k'ai tuˬ leh naˍ สายพันธุ์ Delta maˇ k'oˆ Omicron le chi teˇ hkui loꞈ la ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ laˇ k'o, k'awꞈ taˆ maˇ la law maˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, tsunami lonˉ hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. A naˍ โควิด Delta leh le Omicron chi le pehˉ daꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ k'oˆ ve naˉ, tsunami k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e taw miˬ hiˉ a laˇ le iˉ kaˆ hk'e k'ai a laˇ ve le, oˇ htaˇ teˇ pawˆ hpehꞈ a ve le. Iˉ kaˆ piˇ tawˆ a laˇ hk'e k'ai na le, maˇ jaˇ maˇ hkui la ve le. Hk'e k'o, vaiˇ jaˇ ve naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˍ le chaw Htaiˇ miˬguiˬ ceh teˇ maˇ heˆ shaˍ ca hkaˇ bon a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo สายพันธุ์ Delta leh Omicron chi le pehˉ daꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ leh k'ai jaˇ oˬ k'oˆ ve naˉ. Te te k'o le, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ law k'o shehˆ shehˉ awˬ shehˉ g'aˇ kaꞈ a naˍ tehˆ g'a ve ceˇ. Hangkriˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ laˬ hk'e nyiˇ shehˉ g'aˇ g'a ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon teˇ nyi teˇ kaꞈ le maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le สายพันธุ์ Delta maˇ k'oˆ Omicron chi le miˬguiˬ hk'oˆ lo caw zuhˇ poˬ law ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ ha g'aˇ ve awˬ hk'aw lo suhˍ chi g'aˇ hk'e juˇ a laˇ k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui yuˬ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ faˍ g'aˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o dawˇ nyi leh juˆ yaˇ gaˬ law mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ g'a juˆ sheˍ ve law k'o naˉ le. Ngaˬ kaꞈ juˆ hpehꞈ laˇ k'o ca juˆ yoˬ le. Teˇ g'oꞈ ca k'awꞈ juˆ htehꞈ tuˬ yoˬ le, maˇ law chehˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ ma hk'a tawˍ lehˇ g'a mawˬ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a leh maˇ juˇ ve chi le. Ngaˬ huiˉ ma naˍ htaˇ le hk'e k'o chi kaꞈ nawˬ hui a kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le. Juˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ ca g'a vuiˇ puiˉ kaꞈ le hk'e taw maˇ naˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kanˉ te kuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ suh k'ai-oˬ mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Yawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ maˇ juˇ a law. Nawˬ kanˉ te kuiˬ maˇ heˆ nehˬ, oˇ paˇ te kaꞈ le, oˇ paˇ te kaꞈ k'oˆ k'o ngaˬ k'oˆ a k'o, ngaˬ paˇ awˬ maˇ heˆ, oˇ paˇ te yehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ teˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ, oˇ paˇ te moˍ le, teˇ moˍ yawˇ hui TV paˇ-oˬ ve, TV paˇ-oˬ. Hk'e k'o le yawˇ hui kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ juˇ law k'oˆ ma, yaˇ nehˬ heˆ mehˍ a shaˍ kaꞈ nawˬ ma kaꞈ maˇ gaˬ e shaˍ ca hkaˇ bon. Ngaˬ hk'e awˇ chi hpaˇ ve a. Nawˬ ma kaꞈ maˇ gaˬ e le, yawˇ kaꞈ COVID hpehꞈ leh suh law le hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ leh maˇ juˇ ve chi pui daꞈ jaˇ k'oˆ leh nawˬ hui a tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve k'awꞈ nyi haˍ le hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le ngaˬ hui ca vaꞈ naˇ law k'o hk'e k'awˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve law le. Ca vaꞈ hpaˇ yaw 11 g'aˇ, ca vaꞈ Hprehˇ shehˆ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 10 g'aˇ, ลำปาง hiˉ g'aˇ, ลำพูน hkawꞈ g'aˇ, อุตรดิตถ์ ไม่มี maˇ cawˬ law le. ศูนย์ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le kaꞈ yawˇ la-oˬ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ maˇ heˆ k'o le, kaꞈ nyi k'o daꞈ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le, จังหวัดตาก hpawˇ hk'e k'ai le. จังหวัดตาก 33 g'aˇ cawˬ ve law le. จังหวัดตาก hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ แม่สอด hpawˇ law k'o kaꞈ suꞈ shaꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 15 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ COVID hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e le awˬ suhˉ 17 g'aˇ taˆ la-oˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ maˇ ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh Ceˇ haiˇ awˬ ve maˇ k'oˆ a la leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a daꞈ ceˇ. Ceˇ haiˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi gaˬ leh 17 g'aˇ taˆ la-oˬ law. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi ngaˇ hinˉ hiˉ ha leh awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ. Ceˇ haiˇ kaꞈ hkawꞈ hinˉ k'ai tuˬ le. Oˇ maˇ awˬ lawn Ceˇ haiˇ kaꞈ maˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'e Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le 17 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ g'a ve chi 72 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e hk'a peu-eˬ ve haꞈ shaˉ g'a ve ngaˇ hinˉ ngaˇ ha leh shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve nyiˇ ha leh teˇ g'aˇ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ chi awˬ hk'e chaw suh ve yaꞈ nyi chaw suh maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awˇ laˇ teˇ g'aˇ teˇ ha leh shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e k'o 17 g'aˇ ve laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ le hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ ve leh naˉ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ tehꞈ g'a ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ la อำเภอแม่สาย le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ tehꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่เจ้า le, อำเภอแม่เจ้า le, แม่เจ้า tcuh kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e Ceˇ hkawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง kaꞈ laˬ law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, แม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e พญาเม็งราย kaꞈ nyiˇ g'aˇ, venˇ paˍ paˇ-oˬ chi maˇ tawˆ la mvuh jawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law le. Hk'e te leh awˇ g'aˇ law k'o hk'e ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma Omicron tehꞈ g'a ve teˇ g'aˇ mawˬ law le. Hk'e te leh chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai-oˬ ve caˇ laˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la mawˬ heˆ le sa taˇ le. Shu kawˆ jaˇ leh faˇ laˇ naˉ shehˍ le. Teˇ hkui Ceˇ haiˇ ve kaꞈ hpaw-a ve le, guˇ ve chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve hpaw-a ve mehˍ le, Ceˇ maiˍ kaꞈ hpaw-a ve le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ hk'e k'awꞈ k'ai le naˉ le a lo. Ceˇ maiˍ Ceˇ haiˇ kaꞈ hpaw-a ve hk'e te yaꞈ shawˉ chaw teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ keu a k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ leh meh le. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'awꞈ htaˇ chi awˬ hk'a dehꞈ hpaw leh hk'a dehꞈ guiˇ tcuh ceˇ, oˇ hk'e te leh k'awꞈ naˍ laˇ k'o nawˉ, oˇ ve haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ le, 04 ca k'awꞈ zaꞈ hk'e k'oˆ chehˇ mawˬ le. Yawˇ chi kanˉ te paˍ leh huiˍ jaˇ leh yawˇ kaꞈ, yawˇ kanˉ te paˍ อาสาสมัครจิตอาสา teˇ moˍ le. Caˉ leh ngaˬ hui ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Ceˇ hehˇ chaw dawˇ nawˬ kuiˬ cawˬ leh naˉ sheˍ. Ca guiˇ kuiˬ, ca guiˇ kuiˬ nawˉ oˇ ve, a ma k'oˆ le, suhˉ ve, a ma k'oˆ naˉ, mehˍ faˉ lo aˉ hko, mehˍ faˉ lo aˉ hko maˇ heˆ. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui k'ai chehˇ ve งานไม้ดอก งานไม้ดอก oˇ hk'e cawˬ le ceˇ hehˇ le teˇ hk'awꞈ le le k'o, ca guiˇ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e le ngaˬ hui ceˇ hehˇ, ceˇ maiˍ ve chi awˬ hk'e le, ceˇ maiˍ chaw le tehˆ g'a ve, caˇ laˇ chi awˬ hk'e 65 g'aˇ cawˬ law mehˍ. Yawˇ 65 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o, 28666 g'aˇ gaˬ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e 75 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve gu na-e ve chi awˬ hk'e 28809 g'aˇ. Yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ suhˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 180 g'aˇ gaˬ law. Aˉ nyi htaˇ caˇ laˇ hk'a maˇ tawˆ ve le. 180 g'aˇ gaˬ law. Hk'e te leh, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw naˬ ve haꞈ shaˉ chehˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 770 g'aˇ cawˬ law. 770 g'aˇ cawˬ heꞈ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chi awˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Nyiˉ ehˍ ve teˇ moˍ 30 g'aˇ teˇ leuˉ-oˬ law. K'oˆ gaˇ ve nyiˉ ehˍ teˇ moˍ kaꞈ, aˉ nyi k'o hkehˇ la-oˬ law. Hk'e te maˇ hkehˇ la law k'o, aˉ nyi htaˇ shehˆ g'aˇ k'oꞈ-e ve le. Hk'e te leh 30 g'aˇ tiˉ cawˬ law. Hk'e k'o suhˉ ehˍ ve teˇ moˍ law k'o, 223 g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Nawˉ ehˍ ve teˇ moˍ 517 g'aˇ yoˬ mehˍ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. 65 g'aˇ tehˆ g'a ve le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ tehˆ g'a ve htaꞈ le, awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ chaw nyi shaˍ le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le. Awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ chaw nyi laˇ le, awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ chaw nyi le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le, yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo 100 g'aˇ ve awˬ hawˉ toˉ k'o chehˇ a heꞈ ve yoˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve chaw toˉ k'o maˇ oˬ ve yoˬ le. Maˇ la oˬ ve le. Taˇ k'oˆ laˇ sheˍ le, nawˬ mawˇ taˇ hpawˇ laˇ heˆ le. Le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw pawˆ maˇ mawˬ law le, chaw pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e shaˍ le maˇ mawˬ k'o le, teˇ hk'aˇ maˇ mawˬ k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ a le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a lo g'oꞈ tehꞈ kaꞈ tuˉ a laˇ lo le, a lo le, yaꞈ puiˉ 65 g'aˇ tehˆ mawˬ ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แต hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ le chaw le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ peuˬ laˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve chi teˇ hkui a lo awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ ceˇ. Hk'awꞈ suhˉ shaw a laˇ ve le. หน่วยงานทหารแห่งหนึ่ง ceˇ taˍ haˉ awˬ moˍ teˇ kaꞈ ceˇ le, oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ law le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e te leh chaw a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ ti awˬ piˍ naˉ le, hk'e k'o ฮอมบา อำเภอเมือง ceˇ maiˍ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a k'o hkawꞈ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Le Nerve Cafe อำเภอเมือง ceˇ maiˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a hkawꞈ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. ฉลุย Cafe อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Le, ฉลุย ฉลุย. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le 33 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh เขตเทศบาล awˬ hk'aw lo 18 g'aˇ, แม่ริม hpawˇ ngaˇ g'aˇ, แม่แต สันทราย teˇ อำเภอ ve awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ law k'o teˇ kaꞈ ve a ciˉ cehˇ mawˬ ve naˉ le. Yaꞈ nyi mawˬ ve awˬ ti htaꞈ k'awꞈ nyi nyi le shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ mehˆ suhˍ maˇ cehˬ le. Nawˉ e ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ ve le. Maˇ mawˬ ve a hpuiˇ teˇ hpaˍ naˉ, nawˉ e ve awˬ maˇ k'oˆ le, suhˉ e ve a k'oˆ a mehˍ. Suhˉ e ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ te leh 10 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve teˇ moˍ k'oˆ ceh ceˇ mehˍ. Suhˉ e ve chi awˬ hk'e nawˬ ve chaw a ciˉ k'ai daꞈ le, le, chi a ciˉ te g'a law. Maˇ te a te g'a. Le shiˉ ve teˇ moˍ chi teˇ g'aˇ leh 10 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve chi hk'e อำเภอเมือง อำเภอหางดง สานป่าตอง สารภี สันกำแพง อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอสัน อำเภอเมือง maˇ heˆ law ma, อำเภอเมือง chi nyiˇ ve teˇ moˍ law. สีส้ม teˇ moˍ hk'e k'o อำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง สันทราย เชียงดาว แม่อาย Awˬ viˉ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve yoˬ le, nuˇ hpawˇ. อำเภอแม่อาย chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ te leh 10 g'aˇ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ a ve law le. Hk'e k'o hk'e shiˉ lehˬ ve teˇ moˍ le, shiˉ ehˍ te leh nyiˇ ehˍ ve naˉ, shiˉ ehˍ nyiˇ ehˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e, oˇ ve teˇ moˍ awˬ lawn k'o hk'e 10 te leh awˬ hk'e 50 g'aˇ ve, 50 g'aˇ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ a ve naˉ. Chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chi อำเภอเมือง teˇ kaiˬ ceh teˇ cawˬ law le. Awˬ hk'aw lo naˉ le, yaꞈ nyi awˬ chaw suh ve maˇ cawˬ le, daꞈ ve yoˬ le, chaw suh maˇ cawˬ laˇ ve le awˬ lawn k'o, chaw suh laˬ ve kaꞈ maˇ oˬ naˉ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ ve chi kaꞈ le, yehˬ k'a hk'aw te leh pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ heˆ law, chi k'o maˍ shaˍ chi hk'a bawˬ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ law le, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve chi kaꞈ le. Peuˬ aˉ k'o le, peuˬ aˉ k'o, hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ laˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'a bawˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˉ. Yehˬ k'a hk'aw chi awˬ hk'e 100 ve aꞈ 33% hk'e k'oˆ law mehˍ le, chi teˇ hkui. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˆ chawˇ lawˬ paˇ guiˇ daꞈ ve naˉ, hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ ve chi kaꞈ 21. Hk'e te leh kanˉ te kuiˬ, kanˉ te kuiˬ 15 le. Hk'e k'o chi awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heˆ ve naˉ le, chi teˇ moˍ law k'o le awˬ hk'e le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ heˆ law le. Hk'e k'o guiˇ daꞈ ve chi kaꞈ le, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ law le. Leuˉ leh kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le, yaꞈ nyi nawˬ hui aˉ hk'aw k'oꞈ e ve law k'o le, awˬ pa awˬ e geh awˬ laꞈ sheh maˇ g'a caˉ heˆ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ heˆ htaˇ, shaˍ chi hk'a bawˬ a naˬ โควิด tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ nyi leh loꞈ e ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hk'aw k'awꞈ keu a leh maˍ laˇ ve a lo g'uiˬ yawˬ ceh meh ngaˬ kaꞈ hk'aˆ caˇ gaˬ leh kaˇ g'aꞈ te a leh, โควิด tehˆ ve teˇ g'aˇ k'o hawˇ vaꞈ leh teˇ g'aˇ k'o chaw naˬ juˆ keu piˇ chehˇ naˬ hk'awˇ ngaˇ e teˇ maˇ naˬ maˇ tehˆ k'o aˉ hk'aw maˇ g'a k'oꞈ e leh ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ te a laˇ ve k'o, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, oˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ peuˬ k'oˆ yehˬ. Maˇ heˆ, teˇ g'aˇ k'o hawˇ hk'e te cawˬ taˍ ve, teˇ g'aˇ k'o nuˇ hk'oˆ chehˇ a leh, kaˇ kaˇ hawˇ vaꞈ leh naˬ hk'awˇ k'ehˉ keu a naˬ tehˆ ve. Hk'a dehꞈ g'a te ve naˉ, hk'a dehꞈ g'a te ve le. Ngaˬ kaꞈ a suh htaˇ laiˉ pawˆ juˆ keu a leh, chi teˇ hkui teˇ k'o maˇ k'awꞈ g'a juˆ keu sheˍ. Hk'e k'o le, neˉ hui awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve law k'o le, a naˬ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ nyi htaˇ, a hk'aw loꞈ e ceˇ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca pfuhˇ leh awˬ hk'e awˬ pa awˬ e aˉ hk'aw chehˇ yawˇ hk'aw chehˇ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai k'awꞈ k'oꞈ e ve awˬ pa taw yawˇ hui k'awꞈ yuˬ piˇ law k'o hk'e oˇ ve ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ kaꞈ uiˍ hehˉ le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve le, chaw mawˇ law k'o tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ teˇ kaꞈ maˇ k'e naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ ca hk'a bawˬ, a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma lonˉ, awˬ pfuhˇ ma lonˉ a ma k'oˆ naˉ awˬ meh Omicron, Omicron k'oˆ ve le. กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi caˇ laˇ piˇ laˇ ve lehˬ le, a naˬ โควิด Omicron pehˉ daꞈ k'ai ve caˇ laˇ yuˬ g'a ve 934 g'aˇ gaˬ ceˇ. Vaiˇ jaˇ le hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le hpehꞈ leh loꞈ la ve 577 g'aˇ maˇ awˬ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ law le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw chaw k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve 357 g'aˇ gaˬ law ceˇ. Hk'aˬ ma k'ai tuˬ na maˇ suh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le le hk'a dehꞈ faꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve gu hehˇ poˬ ceˇ mehˍ le. A lo teˇ haˉ tuˉ k'o kaˇ g'a g'aꞈ caw nyi a yaˇ shaˍ ca hk'a bawˬ kaˇ hk'aw maˇ tawˆ e. Ca g'aꞈ nyi a nyi le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ miˬ awˬ g'euˆ ca nyi a le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve te leh, kaˇ g'aꞈ leh ceˇ mehˍ viˉ awˬ caˇ suhˍ guiˇ, caˇ suhˍ maˍ laˇ mehˍ le teˇ haˉ le. Ngaˬ hui maˇ teˇ kaꞈ maˇ k'ai leh le hk'awꞈ ca kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ leh kaˇ g'aꞈ leh ไลฟ์สด te maˍ laˇ teˇ yehˬ le ceˇ mehˍ viˉ a. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ caˇ kuiˬ saiˍ laˇ na haˍ maˇ k'oˆ le teˇ kaꞈ le le kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi chehˇ ve le a ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ gaˬ leh, chi k'ehˉ leh chaw chi ma ma awˬ hpoˆ caˇ k'o a naˬ pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ te lonˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Le hk'e k'o, Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'a dehꞈ gu hehˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le chi teˇ hkui a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma le Omicron k'oˆ ve chi le shaˍ ca hk'a bawˬ a, mvuhˇ awˬ จังหวัดกาฬสินธุ์ hpawˇ hpehꞈ a laˇ ve chaw le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ zuhˇ veu laˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ gaˬ laˇ oˬ ceˇ. Hk'e k'o le, peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon le, ceˇ maˬ yoˬ kaꞈ ngaˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le, Omicron le. Peuˬ aˉ leh ลำพูน hpawˇ awˇ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, เชียงราย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui maˇ k'awꞈ tawˆ la heˍ naˉ le, ca laˇ suꞈ ve neˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la mawˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui g'a law na ve naˉ le, liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui hkiˉ chehˇ ve lehˬ le, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chaw, chaw guiˇ toˇ ve, k'e k'e laˬ laˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e geh awˬ ca guiˇ ve le, kanˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le, mawꞈ k'aw hpa beh leh a yiˉ te leh le hk'a dehꞈ g'a ga faˍ laˇ ceˇ. Maˇ heˆ ve law k'o hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o lehˬ, dawˇ maˇ tawˆ ceˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon mawˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ law le, shaˍ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Shehˆ meuˍ g'aˇ hk'e taˆ e tuˬ k'oˆ a law k'oˆ ve hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ ve le, teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw le chaw chawˇ chaw te leh pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a naˍ chi ve chi hk'e a shu yawˇ le, a shu yawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yawˇ awˬ to a yiˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e shu k'oˆ ve hk'aˇ suh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ a laˇ law k'o, hkehˇ la ve law k'oˆ ma. Nawˬ kaꞈ mawꞈ k'aw beh ngaˬ kaꞈ beh k'o le, a naˍ chi kaꞈ maˇ pehˉ daꞈ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ beh laˇ ve chi htaꞈ k'oˆ dawˇ maˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, chaw chi kaꞈ chaw hkawˇ toˉ k'o leuˉ tehˬ tehˬ law k'oˆ ma le. Mvuhˇ hk'awꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawꞈ k'aw hpa maˇ beh, hk'e te toˇ chehˇ ve laˇ haˍ awˬ teˇ g'uiˬ ca caˇ kaꞈ le, awˬ caˇ tuˬ maˇ hpaw heꞈ maˇ gaˬ laˇ e kaꞈ mawꞈ k'aw maˇ beh, naˍ uˉ te daꞈ awˬ tcuhˇ g'uiˇ piˇ piˇ. Chi hk'e ve a yoˬ ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve le. A lo, saiˍ lonˉ awˬ hk'aw suh awˬ ca caˇ toˇ ve chi kaꞈ maˇ k'ai cawˇ sheˍ law le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui saiˍ lonˉ naˉ tawˇ pa ro Central Fresh awˬ hk'e, Central Fresh teˇ vawˇ chi awˬ hk'e a suh teˇ tcuhˉ k'o awˬ hawˉ moˉ ใต้ดิน k'oˆ ve awˬ hawˉ teˇ htaiˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ hawˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, aˉ nyi yaꞈ nyi k'o hk'e, hk'awꞈ teˇ hk'aˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ mvuhˇ teˇ hk'aˇ maˇ heˆ le, awˬ hk'oˆ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ a ve k'oˆ ve. เสริมสวยคลินิก teˇ kaꞈ ceˇ awˬ hk'oˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laˍ g'uˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ nga e ve le. Hkiˉ tuˬ awˬ ti naˉ le, Omicron pehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ti naˉ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e-oˬ le ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chaw maˇ jaˇ ve awˬ ti k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Chaw maˇ jaˇ ve awˬ ti chi awˬ lawn teˇ kaꞈ chi hk'e awˬ tcuhˉ awˬ hawˉ kuiˬ saiˍ ceˇ le. Caˇ kuiˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ caˇ kuiˬ saiˍ naˉ awˬ tcuhˉ awˬ hawˉ ve ca caˇ ve. A ma te le k'oˆ k'o chaw maˇ jaˇ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai k'o, hk'e k'o caˇ htaˇ gaˬ k'o mawꞈ k'aw chaw g'a a shu kaꞈ, a shu kaꞈ g'a hpaw ve le. Hk'e k'o a naˍ pehˉ daꞈ k'ai nga ve. Mawꞈ k'aw hoˉ a k'o caˇ maˇ g'a le le teˇ g'aˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ baˬ hpawˇ awˬ caˇ toˇ ve chi kaꞈ jehˇ g'a k'o jehˇ a cawˇ heˆ lawˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e-oˬ le naˍ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o hk'e ตลาดนัด maˇ heˆ k'o hk'e ถนนคนเดิน ceˇ mehˍ le. Tcuh hk'aw mawˇ hawˉ kuiˬ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceˇ. Laˇ hoꞈ kaꞈ ตลาดนัด k'oˆ ve yoˬ le. Tcuh mawˇ hawˉ kuiˬ naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ mawˇ hawˉ kuiˬ pehˉ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e ve hpawˇ naˉ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˆ kaꞈ maˇ heˆ leh ceˇ mehˍ law k'o mawˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ tcuh cawˬ ve taˇ hkuiˇ ve k'o hk'e, yaꞈ k'aw lonˉ, yaꞈ k'aw lonˉ kaꞈ hoˆ a leh, juˇ a leh tcuh te ve cawˬ ve mehˍ le. Juˇ toˇ leh mawˇ caˇ gaˇ k'o yuˬ caˇ, mawˇ vuiˬ oˇ hk'e te ve le. Oˇ hk'e cawˬ ve chaw kaꞈ pehˇ jaˇ peuˬ laˬ htaˇ hk'e k'o naˉ. K'awꞈ nyi leh le, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le, lo mehˍ lo hkiˇ oˇ tcuhˉ kuiˬ ceˇ le. Kaˇ deh kuiˬ naˉ. Kaˇ deh kuiˬ mehˆ loꞈ mehˆ loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˉ kuiˬ le. Oˇ hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ hui loꞈ mehˆ loꞈ hkiˇ oˇ caꞈ poˬ yaꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ le, aˬ miˍ lawˬ tcuhˉ kuiˬ teˇ kaꞈ le le naˉ le, ขนส่งสาธารณะ k'oˆ laˇ k'o le, pehˉ daꞈ nga e ve le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ma le. Awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o ngaˬ hui hpaˍ saˍ laꞈ caˉ daꞈ ve le, bon te kuiˬ, awˬ liˇ te kuiˬ naˉ, bon shiˉ bon te kuiˬ, awˬ liˇ te kuiˬ oˇ hk'e ve ngaˬ hui ve hpaˍ saˍ Buddhist awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Christian le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ naˉ, Muslim awˬ moˍ maˇ k'oˆ, aˬ ma te le k'o hk'e kuiˬ chi awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ te chehˇ ve pa taw ceˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ le, yehˬ miˉ hoˆ a leh ehˉ hpaw a ve chi yoˬ ceˇ mehˍ. Pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve awˬ baˬ hpawˇ mvuhˇ cha k'awehꞈ mvuhˇ haw tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te a kuiˬ toˉ k'o a tcuhˉ hkeh a heˆ ceˇ shaˍ caˬ kaˇ bon le. Chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le, yawˇ hui hto laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ caˬ kaˇ bon. Omicron chi yawˇ mvuhˇ haw hk'aˇ suh ceh laˬ ve le, chi hk'e le. K'o hk'e hpa ธรรมดา ceh kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve law le. Hk'e k'o a maˇ g'a te k'o naˉ, หน้ากากอนามัย g'a yehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ lo le ngaˬ hui le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le na yuˬ kuiˬ na yuˬ cawˇ k'o, na yuˬ kuiˬ na yuˬ cawˇ k'o hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hkawˇ ponˬ leuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o tuꞈ jaˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a le. Ngaˬ hui g'a hpu cawˬ ve k'o le, maˇ naˬ laˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma leh g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'awꞈ nawˉ naˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ma. Teˇ maˬ law k'o hk'e awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ nyi bawˬ shaiˉ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ kawˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ chaꞈ ve hk'e le kaꞈ k'ai ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e g'a na g'a ve yoˬ. Ngaˬ teˇ k'o hpehꞈ awˬ k'aw laˇ kaꞈ ธรรมดา yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a faꞈ cawˇ naˉ ma te te k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw le. Hk'e k'o hpehꞈ-oˬ leh maˇ hpehꞈ puiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o Omicron k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ g'a ve law. Naˆ tsuhˇ juˇ a kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ g'a ve, chi pa taw leh awˬ hk'e le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui ha lehˬ a k'a hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ le, vaccine te caˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ te mehˍ leh caˆ ceˇ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve maˇ k'oˆ meh daꞈ maˇ meh daꞈ taˇ te caˇ ceˇ. Chi teˇ hkui le chaw a naˍ naˉ le ไข้หูดับ k'oˆ ve ceˇ le naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ naˍ paw pawehˇ ve vaccine awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma g'a leh le, vaccine awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ caˇ ve htaꞈ pa taw suh ve kaꞈ le 24 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ le vaꞈ dawˆ ve htaꞈ pa taw le vaccine te caˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ te meh leh caˆ ceˇ le. Vaccine awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve maˇ k'oˆ tsuhˆ caˇ leh meh daꞈ maˇ meh daꞈ ve teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o mvuhˇ kaꞈ htaˆ k'oˆ ma chi beuꞈ Laˇ hu yaˇ ceuˬ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'a dehꞈ chiˇ meh leh caˆ le maˇ heˆ k'o awˬ pfuhˇ ma cawˬ puiˉ ve law k'o, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ k'oˆ ve naˉ le ไข้หูดับ k'oˆ ve chi hpehꞈ leh naˬ leh suh la ceˇ. Vaꞈ chi awˬ hk'e teˇ hkeh le le awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hkeh cawˬ naˍ nawˬ saˍ leh, hk'aˬ teˇ hkeh cawˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ saˍ leh Covid hk'e le naˉ, Covid hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ ve awˬ pa leh meuˇ gaˬ k'o ca geh la ve. Hk'e k'o vaccine chi ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ yehˬ le le kaꞈ vaꞈ maˇ dawˆ kaꞈ shu ve yuˬ laˇ leh hk'a jehˇ zuhˆ caˇ ve k'o hk'awꞈ caˇ htaˇ chi awˬ peuˇ maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ ve le. Maˇ cawˬ kaꞈ g'a caˇ ve vaccine chi, chi pa taw leh teˇ kaˬ kaˬ leh teˇ g'aˇ law k'o vaccine tcuhˉ puiˉ jaˇ le. Chi hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ heuˆ daꞈ k'ai pa taw shaˍ kaꞈ peuˆ puiˉ jaˇ mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw shaˍ peuˆ law k'o awˬ hk'e shaˍ cawehˆ te ve maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e fawˆ caˇ ve oˇ hk'e ceh te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ kaꞈ peuˆ caˇ ve k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ te caˇ te dawˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ te meh leh caˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma vaccine awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo ca cawˬ puiˉ leh le bon maˇ daꞈ leh g'a hpuˇ ve law k'o, naˬ ve gawˬ ve le te leh a shaꞈ leh ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ la mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ ca hkaˇ bon aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ. Oˇ htoˇ ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ tuˉ kuiˬ aˉ pe mvuhˇ hk'aw caweh te ha pa suhˉ teˇ nyi January ha pa taˍ leh 30 nyi awˇ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teh-oˬ mehˍ. Oˇ hk'e teˇ caweh law ngaˬ ha pa suhˉ teˇ nyi maˇ gaˬ leh, shawˉ kaꞈ teˇ nyi tuˉ baˬ hpehꞈ sheˍ law le hk'e k'o, le teˇ pawˆ lehˬ maˇ g'a tuˉ mehˍ le. Hk'e k'o aˬ miˍ chi kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ tuˉ jaˇ laˇ k'o le mvuhˇ hk'aw chi maˇ meuˆ k'ai ceˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon mvuhˇ haw hk'aw teuˇ a leh neˇ hui shaˉ g'awˬ keu k'o le, maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shaˉ g'awˬ tuˬ mvuhˇ haw chi kaꞈ tcuh caꞈ maˇ daꞈ-o law le. Hk'e k'o awˬ hk'e mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ caw tuˉ keu piˇ-a k'o shaˍ kehˉ leh kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve naˉ. Mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ hk'oˆ a k'o maˇ daꞈ ve. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve awˬ yanˇ law k'o taˇ tuˉ mehˍ, tuˉ ve law k'o shu meuˇ a laˇ k'o jaˇ mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Shu meuˇ kaꞈ meuˇ leh awˬ hk'e hpeh kaꞈ hpeh la ve le. Le awˬ yanˇ suh jaˇ le shu a yiˇ yuˬ a laˇ k'o le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ le shaˍ ca hkaˇ bon a le, awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ daꞈ gaˇ ve le hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn le k'oˆ k'o le shaˍ ca hkaˇ bon a, ngaˬ hui hk'awꞈ peuˬ ve htaꞈ le g'aw k'oꞈ-e chehˇ ve le. Suhˉ awˬ lawn k'o, hk'awꞈ piˍ htaꞈ baꞈ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ suhˍ ve, hk'awꞈ suhˉ suhˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ-e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ law shaˍ ca hkaˇ bon. Le ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o le, tawˇ veu laˇ leh k'awꞈ caˉ leh neˉ hk'awꞈ pawˆ k'awꞈ te k'ai tuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ tawˇ veu laˇ le. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ceh baˬ leh te k'ai tuˬ ve le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le awˬ ceuˬ hk'e teh a law le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e le, Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ loˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o caˉ leh k'awꞈ te k'ai ceˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˇ keu a cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ tawˇ keu ceˇ. Maˇ tawˇ keu, maˇ kaꞈ taˇ kaꞈ taˇ tawˇ keu leh awˬ hk'e baˬ loˬ k'oˆ chehˇ ve. Baˬ loˬ k'o le. Tawˇ keu kuiˬ tawˇ keu cawˇ ve ceh tiˉ tawˇ keu vaˇ laˇ leh k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ te k'ai k'oˆ ve naˉ. Oˇ hk'e mehˆ law k'o, nawˬ nehˆ hk'aw chi awˬ hk'e doˆ keu ve maˇ jaˇ le, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ g'a k'awꞈ doˆ k'ai tuˬ leh hk'e k'o, oˇ hk'e te pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ law k'o hk'e maˇ tawˇ keu cawˇ cawˇ kaꞈ ca g'awˆ tawˇ keu leh chi ve teˇ g'awˬ dawˇ k'ai k'o leh meuˇ gaˬ k'o hk'e daꞈ jeuˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ ve kaꞈ nyi maˇ mawˬ naˉ, te k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ te k'ai le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, peuˬ laˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, 365 nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ jaw ve maˇ cawˬ le, maˇ yaꞈ jaw ve chaw maˇ cawˬ. Hk'e te leh maˇ hpiˆ jaw ve le, maˇ paiˍ jaw ve maˇ cawˬ le. Maˇ te yaꞈ, maˇ te hpiˆ ve, maˇ te hpiˆ jaw ve chaw maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hkui piˍ tcuhˍ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ le le tcuhˍ leh cawˇ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ hkui piˍ tcuhˍ leh maˇ cawˇ law k'o, paiˍ ve kaꞈ le, hkui htiˇ k'oˍ e ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh le, ngaˬ hui k'awꞈ tu la gaˬ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui g'a ga ha lehˬ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Chaw paiˍ ve mawˬ leh k'awꞈ tu la gaˬ ve htaꞈ naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e te hpiˆ te yaꞈ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ tu la gaˬ tuˬ ve le. K'awꞈ tu la gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ te hpiˆ te yaꞈ ve a ceh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ehˉ piˇ, taˇ g'aꞈ k'ehˉ piˇ k'o naˉ, k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ te hpiˆ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ceˇ, yawˇ htaꞈ taˇ nyi bawˬ piˇ hk'e k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, ngaˬ hui g'a te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ tu leh k'awꞈ te la gaˬ ve law k'o le, yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ ehˉ aˬ nyi le paiˍ ve saꞈ ca hkaˉ bawˬ. Yaꞈ k'aw taˍ juˇ htaˇ k'o le paiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ paiˍ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gaˇ tu la leh k'ehˆ k'awꞈ k'ai ve. Yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e, yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e paiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw mawˇ juˇ dawˬ chaˇ le, yaˇ ehˉ ca taˍ juˇ dawˬ chaˇ chi awˬ hk'e paiˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e maˇ naˬ maˇ naˬ k'oˆ piˇ ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ paiˍ leh suhˍ pehˇ k'ai kaꞈ le, maˇ naˬ maˇ naˬ maˇ haˉ tuˬ haˉ tuˬ k'o, oˇ hk'e taˇ k'oˆ ceˇ. Ngaˬ hui chi ve chi hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ leh le, yaˇ nehˬ hpawˇ kanˉ te k'oˆ leh, yaˇ ehˉ chi paiˍ laˇ k'o le, maˇ naˬ taˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ naˬ law k'oˆ piˇ ceˇ. Naˬ law hk'aˬ hk'e te pfuhˇ laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'o maˇ k'awꞈ pfuhˇ tuˬ ve, haˉ tuˬ haˉ tuˬ haˉ tuˬ leh yehˇ k'awꞈ k'ai oˇ hk'e k'oˆ piˇ cawˇ ceˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi maˇ naˬ maˇ naˬ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ naˬ ve naˉ, naˬ ve kaꞈ maˇ naˬ maˇ naˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o le, awˬ yaꞈ teˇ yaꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha nyi ma luˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, shu nyi haˉ maˇ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh le. Chaw yaˇ chi sha htiˇ lonˉ teˇ g'aˇ taˍ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ. Hk'e te leh haˍ g'awˇ yaˇ law leh paˍ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ. A shu k'o, a shu yawˇ k'o yawˇ ve awˬ lawn cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, dawˇ haˍ tuˬ naˉ. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ le, dawˇ haˍ tuˬ ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Nawˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw chi hk'e nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ leh, k'oˆ maˍ laˇ ve maˇ heˆ law k'o maˇ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve le awˬ ceuˬ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ ve shu maˇ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ kaꞈ cawˬ law k'o shu kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o ca cawˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ chawˇ awˬ paˆ ca k'oˆ maˍ k'o nyi ma sha leh le, ngaˬ hui maˇ faˉ puiˉ pa taw leh awˬ hk'e, a lo ngaˬ chi hk'e hpehꞈ laˇ oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'oˆ maˍ piˇ k'o nyi ma kaꞈ k'ai te nyi ma sha ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'a le saꞈ ca hk'a bon a. Choˬ kaꞈ g'aw loˍ le yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ hpaw teh laˇ ve le nawˬ awˬ pon. A sheh g'aw laˇ ve k'o maˇ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ le, g'aw ve k'o maˇ k'awꞈ g'aw, awˬ hawˉ yaꞈ la loˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, nawˬ hpa do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yoˬ heˆ laˇ, nehˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ law na tuˬ law yoˬ ceˇ mehˍ le. Yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e suhˉ peuˬ, suhˉ peuˬ awˇ nyi ne, sawˉ ngaˇ nyi law, sawˉ ngaˇ nyi, sawˉ peuˬ teˇ haˉ cawˬ sheˍ le. Awˬ nyi paˍ nawˬ hpa do le, awˬ nyi paˍ nawˬ hpa do nawˬ kaꞈ dawˇ k'ai maˇ jaˇ awˬ lawn. Sawˉ peuˬ teˇ haˉ cawˬ sheˍ mehˍ le. Shawˉ peuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ haˉ teˇ haˉ cawˬ sheˍ le, tcuh hk'awꞈ hpawˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e, อัศรีนเรียน ชาติชาย ดอม ดอม k'oˆ naˍ hk'awˇ teˇ g'aˇ naˍ maˇ suhˍ le, kaꞈ tuˉ a fuiˍ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. GDF k'oˆ leh hk'e caꞈ sha บอกว่าฝนตกหนักมาก ลูกเห็บก็ตกหนัก ผมก็ติดตามอยู่ทุกคืน Caꞈ sha le chi hk'e nawˉ meh faˉ lo pawˆ ve, ngaˬ maˇ tawˇ hpiˆ la k'o le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ leh awˬ hk'e vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le g'aꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve law le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o na vaꞈ kaꞈ nyi ma suhˍ a fuiˍ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ laˇ taˇ na, hkuˆ na hpaw saˍ vaꞈ le ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui ehˍ g'a nyi ve, maˇ te leh le. Ngaˬ jehˇ awˬ k'ai ve le, awˬ sheh heh hk'aw k'ai ve heh hk'aw le. Hk'e k'o hk'e cawˬ e kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ kaꞈ awˬ bon a le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhꞈ kaꞈ g'a caˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ caˇ ve chu jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhꞈ hu caˇ ve le, awˬ hpfuhꞈ hu caˇ leh awˬ hk'e laˇ awˬ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ. A lo, a lo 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 lo. Awˬ hpfuhꞈ hu caˇ leh awˬ hk'e laˇ awˬ hkawˇ na chehˇ ceˇ. A lo lo, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ gaˇ caꞈ le. Ponˬ laˇ. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ g'a le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve le. พี่แนมใจดี kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve le, Sam Sam kaꞈ God bless you all ceˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, ธีรกร kaꞈ le, meuˇ kuiˇ suhˍ feu laˇ kaꞈ, Maˍliˍ Sehˇ liꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, Chaiwa kaꞈ le teˇ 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 feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีปีใหม่ ceˇ, maˇ gaˬ daꞈ heˆ le. Saˍ laꞈ ve yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ceˇ haˉ-oˬ kaꞈ law naˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma na ri hpaw ca le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui hpawˇ aˉ pawˇ di hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Meuˇ faˉ hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ, saˍ ca hk'a bon. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ. Sa taˇ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Meuˇ faˉ hpawˇ le บ้านห้วยป่าไร่ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Le, saˍ laꞈ teˇ ca teˇ haˉ le le ha lehˬ puiˉ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ. Nawˬ caˬ hkaˉ bon meh ve caˬ ha lehˬ g'a k'awꞈ meh tuˬ le nawˬ. Ha lehˬ paˍ g'a meh tuˬ le. Ha lehˬ paw sha k'o, a ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Hoiˍ hkawꞈ muˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˬ leh puiˉ-oˬ ceˇ le. ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yaꞈ nyi. Le, yaꞈ puiˉ saˍ ma, saˍ laꞈ ma geh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ. Saˉ maˍ hkehˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le. Maˇ baˬ laˇ mehˍ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ mawˇ yoˬ yoˬ ceˇ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ mawˇ e nawˬ teˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ ceˇ. A loˉ ha lehˬ paˍ, ha lehˬ, ha lehˬ, ha lehˬ paˍ g'a meh tuˬ le. Caˬ hpa liˇ teˇ ma caˬ mawˇ taiˍ shaˍ le oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ naˉ e cawˬ sheˍ la le. Teˇ hk'awꞈ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ yoˬ mehˍ le. Maˇ cawˬ law le, awˬ viˉ paˍ caꞈ g'uˇ leh awˬ viˉ ma kehˉ naˍ Minnesota hpawˇ kaꞈ kaˆ leh kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, kaˆ leh kaˆ jaˇ ceˇ le. คนละครึ่งยังเหลืออยู่ รัฐเอาคืนใช่ไหม Yoˬ ceˇ mehˍ le, shawˉ teˇ nyi teˇ leuˉ mehˍ le. Ngaˬ k'o awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ yehˇ k'ai la le. Le ponˬ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve lehˬ chi ma ceh teˇ yoˬ saˍ caˬ hkaˇ bon. Shawˉ hpeuꞈ k'o hk'awꞈ suhˉ shaw cawˇ law nyi haˉ kaꞈ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ chaw รายการ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ shaw le. รายการ awˬ hk'aw lo shaw cawˇ naˍ, hk'awꞈ shaw cawˇ naˍ, heh puiˉ hk'aw ca shaw e cawˇ le naˍ, tuˬ dawˇ chehˇ ve le. Ngaˬ toˇ maˇ k'ai. Dawˇ nyi chehˇ ve hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ chi awˬ hk'e chaw hk'aw tawˆ la naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e heh puiˉ hk'aw tawˆ la naˍ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ tiˉ k'o maˇ suhˍ naˉ. G'a k'awꞈ jeˬ hawˍ a nyi sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ a shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le. K'aoˍ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi laˇ piˇ mehˍ le. Saˍ ca hkaˇ bon, vaꞈ dawˆ ve vaꞈ kaꞈ iˉ iˉ k'ai le, hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˇ kaꞈ ve kaꞈ iˉ iˉ iˉ, awˬ hpfuhꞈ te ve pawˆ pawˆ pawˆ. Hk'e k'o hk'e ma teˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ lehˬ.